Ana chu hi hi. Ṭhal hme ru kan siem le. Ṭhal hme ru. A hmasa taka dingin ka video mi lo thlir pektuhai popo le ka channel thar mi lo subscribe pektuhai popo in chunga lawmthu ka hung hril hmasa ni sien la. Le hi channel thar ka hung a inthokin voi hni ka hung vlog na ding niin ka hriet ta. Vawisun chu hi ṭhal tieng khom a hung ni ta a. Hmerubil siemhai khom a hung inhun ta a. Keini khom hmerubil siem kan hei tum a. Zani khan tawite, sawt naw te chu kan lo va sukfai ta a. Hi vawisun khawmuol an hawi a. Nisa a lum rak naw leiin ka khatin hi vawisun chu a sukfai ding ka fe nawk a, hi hi hmun hnawkhai kei khawmna dingin ka chawi a. Zani khan a khu khawp el a, ka hnuk khom hi an na hiel a, hritlang a, hritlang an leng bawk a, sik le sa an ti am a ni. A hung inṭhe tawm a ni tak lei hin. Damnaw le hritlang hi an leng khawp el a nih. Chuleiin chun a khu taluo a, hi zani ruo sur a, zani zan khan vawisun chu khawmuol an hawi deu lei hin ka hang fe nawk a nih a. Awle hi, in mi lo hriet seng angin YouTube channel hmasa khan subscriber kha tam tak ka lo nei ve ta a, nisienlakhom hi a bula inthokin inṭan ṭhain ka um a. A naw tieng thafanna khom hi a um naw hiu hlak a. Chuleiin chun in mi lo hmu hlak le in mi lo la hriet hlak in lo um a ni chun, lunginsiet takin subscribe kha mi lo theinghil pek lo dingin ei hung ngen hmasa ni sien. Hi Feb tuhin kan um, kan hmerubil siemna tieng ding chu ka pan phei mek a. Chuleiin chun hmerubil ka hung sukfaina le ka hung siemnahai chu ei hung suklang pei ding a nih ti chu ei la hung hril a nih. Hi a hma chun kan khuo hi khuo inhawi ve tak el, current tlungna hmun a lo ni ve hlak a. Nisienlakhom sul ral a hung lien leilakhai chun hung ṭhik a, tuhin keini ṭhangtharhai ta ding chun chu a harsa ta em em a. An insir ta khawp el a, nisienlakhom an hmu ta hnunga insir hi ṭangkaina um naw nih. Chun photo bete lei hung thaw kha hi vlog-na a inthok hin ka hung hril a. Tu el khom lo ngaithla a, 2 weeks vel ei ti kha a lo tling vang khom ring a um ta a. Subscribe kha le vote kha lo zawng mawl mawl ding cheuin ei hung ngen a nih. Tuta in an lang saw kan veng doctor hai umna ding tia bawl a ni a. Nisienlakhom vawisun ni chen hin bawl zoin um chin khom a mihriem um an la um naw a nih. Ka hang fe pei a, hmerubil kan siemna ding hmun chu ka hang hnei duk ta a. Hi hi tuta kan hmu hi channel a hmasa lema khan voi tam ei lo hung suklang ta a. Hi lai hi Sivadung tui a lien pha le chu hi hi lamlien a sak lai hai khom hi a chim phak vong hlak a nih. A ṭhen chun saw ṭhal hmeru hun chu a siem pawl khom an lo um mek ta a, a mawng tawl ta a. Keini ruok chu la hangin thil fai kan hang tum a. Eini Hmar nauhai hi hieng ang inngaisang le inngaihlut ti hi ei nei hlawm em em a. Vlog ei hung thaw hai khom hin view hi a hlawm thei niin an lang a. Tu channel khom Hmar, a bik takin Hmar vlog ti a khom khan ama kha chu hnam dang mi Hmar ṭawngin a hung thaw a. Khang tawp khom khan Hmar an hung hmang a, an mi ngaisang a chu. Ngaihlutna chang hi ei la hriet nawin an lang em em a. Thil thaw taphawt khom hin Hmarhai hi chu a lel pawla hin chu ei ṭhang deu niin an lang a nih. hi ei hung vlog a. View khawm tlawm a tih. Amiruokchu thei tawpin content siem dinga ei hung ti chu vlog reaction le video dang dang hai khawm ei hung siem tum chu ei hung thaw tum leiin. Chuleiin mi lo hlutsak pek hram hram dingin ei hung inngen a nih. Vadunga inthokin hang kai ka ta, khi lai el khi a ni ta a. Hi a pawk khawp el a nih, chapal pumin a hnai bawk le. Ka hang fe a, zana ruo lo hei sur nawk lei khan pawk deuin. A na chu hi hi ṭhal hmeruo kan siemna, ṭhal hmeruo kan siemna ding hi a suk khu naw ding a nih a. An naw tieng an hawi lem a nih. Vawisun chu khawmuol hi a dei deu met a. A tu tu sin thaw khawm ni sien la, tu el khawm an hawi pek khawm ring a um hle a nih. Zani lai hi na an hang inthil a, a thil an tak khawp el a. Hi va tluk ta sa hai ni sien la khawm, chuong ti taka mumala va tluk a ni naw lei hin. Ka camera hi a fie rak naw khawp el, bakah light reflection a tam taluo a. A fie rak naw khawmin a bula inthoka tawp chen kha mi lo en pek hram hram dingin ei la hung ngen nawk a nih. Hi ka thawna ding hmun hai chu ka zuk tlung a. Sawl a um, ei sawl naw le khan ei fairel bek a ruok el hlak leiin sawl a fak zawng a ni lei hin. Ei sawl khawmin fak zawngna an tak khawmin thaw hram hram hi lo tul ve hlak bawk si. Sin chu lo hei ṭan ei ta maw. Hi. La pal boin ka bai ding a nih. Le, ka voi khat inthil zo a ni a, inthilna ding an ti po a mi chu. Ka hri tlang khawp el a. pawr nawk a, a thil khawm an tak a. Kha po kha ei hung siem thei ni sien la video. Don't forget to subscribe and like and share. Video danga ei hmu nawk theina ding khan notification kha lo on la, mi lo subscribe pek bawk ding chein mi fel tak tak hai ei hung ngen a nih. Awle, bye.